Ladies and gentlemen, good evening and good afternoon, good morning, depend the time you are watching this video. This particular video, I saw it, it shocked me. This video shocked me. Like, I don't understand. This thing now is getting to understand each other. For protest to start for Lagos State, abi Ogun State, abi Osun State, I no know, but I know say the people that are speaking Yoruba. For protest to start for them, my brother, my sister. Oh, there is God for everything now. Because na dem brother dey for seat. Na end Tinubu, end Tinubu. Na dem brother dey for seat o. Na dem father, na dem papa, na dem sister. Abi, sorry. Na dem sister dey go on. Tinubu pikin no be dem sister. Na this matter, this matter, e don happen o, e don happen. E don happen o, e don happen. I say e don happen. E don happen o. Chai, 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 chai. And this particular, they go use am kill those same people. They go use am normal innocent people. They go kpai kpai innocent people for this matter. Chai. I just pity for people wey be say, chai. Thank you everybody. Thank you to watch.